paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Ay na, nagadukot agumatang dito tersinamon maray. Ay, sa pa di. Ay, wan amaray. Swertek itangal daw. Ay na, siyakman pa'y tiyo muna. Makipila kayo, mag. Apay, saan tayon asurutan di paglintagan ano senior citizen? Saanan amasapul nga agpila? Aywan, kabaranggayan. Paunaan tayo manlaangan ni Marituyan, ta senior citizen. Sige, malangan. Umaykan dito yung sangaw. Ay na, imbaglakit din takasiksik-stik idi kalman. Ay, hehehehe. Ay maray, gumatangak man iti may sa kilo abagas. Pagbigyan yun. Anyapay. Awanon, day talaang tigatangag. Mabitla nga raw, tamangi kilo ak. Dayto yan. Na, may sa kilo day to yan, maray. Win Kaslamot kurang. di ore ulitam nga ikilaw. Kitaan, eksakto amay sa kilaw. Sige man laang. Aw, at tibayad ka. Marituyan, nagkatangam iti day tabagas. Di tatersina ni Marikuanang, maray. Mano akilo nga day taginatang mo. May sa kilo. Kasla kurang mate. Nagbasitan day ta amay sa akilo. Day tangarot ti kunakan kwa na. Agreklamo ka amaray. Kurang samot nga agpaysaw ti ilaklako ni Marikuanang. Aya, Wan, kasta ti madamdamag ko kat nga ibagbaga dagiti ka aruba. At dan samot sa saor jay kilwan na. ay saan ang mabalin kanyak data? Iwaragawag ko dito'y intero alubong asaor dayta akagawag. Chip, kita am dito i-post ni Nana Tuyang in Facebook. Anya timpos na, Michael. Kita am Ha? Ibagbaga na mo't asan tayo agumatang ititirsina ni kagawad kwanang. Anya ngay day tatuloy na. Basak jay tuloy na Chip. Kunana, saor kano jay pagkilwan ni kagawad. Apay nga in like mau. In-share ko pa yan Ay, adun ati makabasa iti dayta. Lakit di Awanan, ti gumatang ijay tersena na. Apay ngay nga nga awan matan ti umay gumatang dito tersenak mare. Na, apay nga agpayso nga awan. Idi kalman, awan ti may gimatang. Ita awan manay. Kaya't mo asawan, siyakla ang tigimatang. Win mare. Apay nga ta. Si kaman maray no anya tinaramid mo. Amangan mo't no adda na paguram a customer mo. Asino kumamot ngay? Nasing petak kadagiti amin a customer ka. Oh, di mo laam mo Di mo laam mo nga adda gumurgura a customer kang ka. Ay na, awan malagip ko maray. Nasaya atakmait kadagiti customer ka. Dagiti ngay linakwam a kurang tikilo na. Oh. Adaya mait. Adda, lagi pum Awam mo't malagip ka. Oh, dagiti linakwam iti bagas a kurang tikilo na. Asino nga tangay? Si kamet lati malagip ko alinakwak iti bagas a nagreklamo akurang tikilo na. Kat isumag. Linakwan nak iti bagas a kurang tikilo na. Kahit
Anyat inaramid mo. Apay nga awan umay gumatang dito'y tersenak. Apay alablab sandak mutlatan. Ha? Maray, di nakitaan iti kasta. Awan inaramid ka. Pagdua-duan ka ngamin kay. Oo, di nakitaan iti kasta kunak. Awan basol kaw. Antay, aday pakitakan ka. Anya dayta. Dahito impos ni Nana Tuyang. Anya manan dayta nga impose na aya. Ibagbaga na. Asaan tayo kanu agumatang ititirsina ni kagawad kwanang. Takurang ti kilo dagiti lako na. Wen ngagpaysaw. Nagwaras ang day tapos na. Isumot lagayam nga awan ti makitak amapan gumatang iti tersena na. Uray siyak. Jak meten gumatgatang ijay. Ay, uray siyak mat. Talaga na laing ni Nana Tuyang amang perdi iti kabaranggayan na. Ay, day talaeng numalagip kaw. Addan sa manen dinadaulan na iti Facebook. Adda antay. Inreklamo da nga rod iday. Ay, kaasimot ani marikwanang nang runa no saan apudno ti ibagbagada akurang ti kilwan na. Ay, awanen awanen ti gumatang iti tersena na. Ay, kaasimot ni Marikwan ang awanan customer na. Si Kang Hamain, tila ipupost mau. Rumbang laang tapno maamuan dagiti tattaw as suitek dayta kagawan. Di ka lamas yan matiji kumarem. Oray pa'y kat kumarek no suitek mo. Saan nansapay nga mo nga da post mo iji Facebook. Ay na, maamuan nanto kwaraw. Maamuan nanto. Kwaraw, umay kayo mat gumatang dito'y tersenak Ado ti baro alakaw. Daytoy muma kagat-gatang ko. Di mo ka di pa'y amo tinaramid ni Nana Tuyang. Inaramid na nga. Impos na iji Facebook aswitik ka kanaw. Anya? Kusit ka no ti pagkilwam. Ha! Kunakon kay. At damanan kalukwan nga inaramid na. Iso ada kamay, saan kami nagumatgatang di Twitter sinam? Isumot lagayam nga awanan ti umay gumatang Una, tayo di sa bale at tersina ti paggatgatangan may. Kapitan. Apay nga da ka, kat saan mo adyute? Ay. Umayak man agreklamo. Ay, inaldaw nga da umay agreklamaw. Apay, asino ti reklamaw? Ay, ireklamok man day jay atuyang. Na, nagado kayon amang reklamo iti dayjay ako marito yan. Uresi ka. Isumit lang ti reklamo. Agasam, dinadaal na kayam ijay Facebook. Ay, dayta ti madi iti social media. Ta usaran dagiti daddo maapang perdi iti padada at tao. Kasta tinaramid ni Marituyang, Kapitan. Impos nakit din aswiti kakanaw. Ay, unayin dayjay atuyang. Ay, isumo lagayam nga awanan ti umay gumatang ijay tersenak. Napananan nga dagiti sukem. Dinadaal na ti reputasyon ko, Kapitan. Tinagang ko. Ay. Ti kinakagawad ko. Amin-aminan, Kapitan. Pinirdi na. Ay, win. Ay, bagbagaan niyo mamon ni Tuyang. Idarom ko na ijay. Bayang tabagbaga. Saan ang nasaya? Tikas dyan ngay naramid na. Ay, nasayaat mo. Tainikanak iti gundaway asumumbat, Kapitan. Anya ti sungbat mo. Kasanumat ngamin ajak ipuskat kurang matikilo di bagas aginatang ko kankwana. Manumit ti kurang na. Ay, basta, kurang. Apay, inkilom man. Ay, saanan basta, amok kurang. Di mo matgayam inkilaw. Apay nga ibaga makurang. Ay, kurang dayjay, Kapitan. Apay nga itaidiin sa angkaw, naminsan lapan nangan, naibusan. Na, anya ya ti sindam. Dinangdang nga dasagpaw na atinuno at dalag. Ado tikinan mo? Ay, kasyempre, Kapitan. Adumot gayam tikinan mo.
Di na ibaws, iti may sa pandangan. Di nakpay nalagipot pinadigwan. Anya? Mari saan na nasaya at nga ipos mo ti pakaperdyan ti padam at tao iti Facebook. Mabalinda ka nga idarom iti kasdangar aramida. Oo, sino nga'y mo timangidarum kanya? Iso dakit di at idarum ka? Ikatam di impos mo kontra ka ni kagawad ko na. Binagbaga ako ni Marituyag. Bareng saan nan nga aramidan ti agipos iti maday. Ay, Kat, nasaya at mo't inteng. Imbagak pa'y na mabalinda nga idarom iti kasdangar aramidan na. Ay, agnakam ko mga ruden Wandong kinasaritak iti nasayaan. No di na payla isardang jar aramidin na. Ay, jaklamon. Makasarak to iti mangidarom kan ko na. Inikat ka, unja impus ko, maray. Iso adin akong kuskosilapan. Na, kuskosilapan ka aya. Ora adda impos mo kontra kanyak. Saan ka kinusilapan? Awan ti sakit tinakam ko kan kamare. Ay, kat nasayat nga rod. Ano kasta? Sa anak mo't aman nakiapaket. Ay, no kasta. Hey, mabalin kang ti umutang. Anya? Sardinas laing mati utang, maray. Sa anak ko man ngagpautang, tanagrig at tagsinger. Sige, pautangan ka. Di nak ipupos ije Facebook Pautangan nak nga rudan. Taipos ka a pinautangan na ka. Mayat awan tinagreklamo itangal daw dito'y barangay hall. Kaya't naasawain, natalnan dito'y barangay tayaw. Binagaak nga minan ni Marituyang. Asan basta-basta ti agipos iti Facebook tamaday. Sika talaga ti dinggan na angkal. Siyak nga ron ti kapitan. Di denggan na. Kat, mayatan, marikwanang. Saan na kan ngap apaan ni Maritoyang? Ay, sapay kumaat mayatan. Tapi nautangak pa iti sardinas. Ay, narigat gayam akong kontraan dayjay ako Marita. I-post na ka ijay Facebook no adda ti saan na akayat. Dayta ketirigat na maray. No apay ngamin sursuro na tag Facebook. Ay, dagiti man nang isuro kan kuana. Ay, idi makisaksek ka kan makigapgapas laeng. Awan problema tayo kan kuana, maray. Wen nga rod Angam ita tanasursuro nanti ag Facebook. I-post na mat aminan. Nga uray pakaibabain anti kabarangayan na. Uray kumare na ko nam dadaulan na. Chip, adamanan impos ni Nana Tuyang. Anya mananday ta? Kita Hashtag Kapitan Inteng naunget a kapitan. Adapay. Kapitan Inteng saan niyo nga ibut-butos? Amungatan ni Kapitan Dayta. Hay? Inak ipakita kin kuana dayta oy. Siyak gayam tinsarono ni Marituyang nga impos. Agasam di ibagbaga na saan da ka nga ibut-butos? Sana nasaya at dayta Ken, naguri ka. Kanya di may nga impos na. Naunget ka kanaw. Nakaano sakto pa'y. Pudnumat angkal. Una. Apay naungitak aya. Uray no makaungunget ka, nakaisam kalat ta. Isumet. Anya nga itati plano nga ramidan angkal. Ibagam kadagiti kakadwam nga adda Facebook na. Ta i-blockdan ti account na dayta atuyang. Ayun anya. Tapno oraan niya ti ipos na dita. Saan tayon makita ken mabasa? Nabasa yon di impos ko ijay Facebook. Awan mo, tinabasa may. Na, apay ngay nga awan? Saan da kan a friend? In black da kan. Anya? Awanan ati makabasa kadagiti impos mo. Uray anya pa'y ipupos mo. Na, nagkunangay nga i-blockdak. Ni Kapitan. Kun saan la a Facebook, tinangiblakan mi kang ka. Uray iti pudno abiyag.
in black dakan, saan dakan agayem. Anya? Kapitan, apay nga inblakdak mo tandagiti ka barangayan tayak. Dahil taturumpang. Mahilig kan tumat nga agipos at di mo pa'y panunutan. Doon nasaya at di ipupos mo, wano saan. Ay sus, ibagamot akadagiti ka barangayan tayo o saandak nga iblak, Kapitan. Tapasaan, ultimo siya. Perdiyan nakpay. Uray dagiti ko kumaray, imblakdak mo tan, saandak kun akayat. Eh talaga at akas tati ugalim. Ay na, Kapitan, ibagam ka di akadagiti ka barangayan tayo o saandak nga iblak. Say-saya ata kun ti agipaus, promise! Ay, nanatoyang, saan agaputa na laka ti agipos, uray anya laditan ti ipopos mo. Agpanunot ka na imbag, sakbay nga agipos ka. Ngamin, pakaisagmakam, ken pakaidarumamday ka. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Pagngay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay.